주님 감사합니다. Señor, te damos gracias. 우리를 죄악에서 세상 어두움에 지옥 가는 인생에서 우리를 구원해 주심을 감사합니다. Gracias por salvarnos de la oscuridad, de nuestros destinos de la muerte. 이 땅에 사는 동안 소망을 가지고 하늘을 위해서 살아갈 수 있도록 도와주심을 감사합니다. También te damos gracias por darnos la esperanza hacia el cielo y por darnos la oportunidad de poder vivir por ti, Señor. 살아가는 삶의 목적을 주신 것을 감사합니다. Te damos gracias por darnos un propósito para vivir. 이제 먹든지 마시든지 무엇을 하든지 하나님의 영광만을 위해서 살 수 있는 주의 자녀들 되기를 원하옵니다. Desde ahora, aunque comamos o tomemos y aun cualquier cosa que hagamos, deseamos hacerlo por según su voluntad. 오늘 이 시간 말씀 앞에 저희를 불러주심을 감사합니다. Te damos gracias por llamarnos frente a tu palabra en esta hora. 또 이 자리에 함께하지 못한 주의 자녀들 어느 곳에 있든지 그들의 마음도 발걸음도 인도해 주옵소서. Y a todos tus hijos que no estén en este lugar, ayúdelos para que sus corazones y sus pasos puedan estar junto a nosotros. 또 주님을 닮아가는 저희들 되게 도와주옵소서. Y cada vez ayúdenos para que cada vez podamos ir parezcándonos más hacia ti, Señor. 또 말씀 앞에 우리의 숨은 죄와 허물들 하나님께서 살펴주시고 또 우리를 거룩하게 변화시켜 주시기를 간구합니다. Le pedimos por favor que nos mires y nos encuentres a todos nuestros pecados ocultos y que nos cambies por medio de tu palabra. 아직 구원받지 못한 가족들이 많이 있습니다. Todavía hay muchas familias que no tienen la salvación. 주님께서 우리 사랑하는 가족들 지옥 가지 않도록 도와주옵소서. Ayúdenos para que nuestras queridas familias no se pierdan y nadie entre al infierno. 또 우리 중에 병중에 있는 자, 여러 가지 마음의 시험과 고난 가운데 있는 자들 주님이 일일이 살펴주시고 도와주옵소서. Y a todos los que estén en medio de enfermedades o dificultades o tentaciones, ayúdelos, por favor. 건강을 주시고 믿음을 주시고 주를 향한 마음을 허락해 주옵소서. Permítales la fe, permítales la salud. 주님 오실 때까지 주의 복음의 일꾼으로 살아가는 저희들 되게 도와주옵소서. Y hasta el día en que llegues, ayúdenos para que podamos vivir como tus obreros fieles del Evangelio. 이 시간 또 말씀이 전해지는 곳곳마다 주님이 함께 하시고 또 여러 가지 어려운 형편에 있는 주의 자녀들 일일이 살펴주시고 도와주옵소서. Permanezca en todo lugar donde se predique tu palabra. 교회가 계획하는 모든 일들 앞서 행하시고 또 주님의 영광이 드러나는 귀한 역사 이룰 수 있도록 도와주옵소서. Y adelante todos los planes que preparamos en la iglesia y muéstrenos tu gloria por medio de la iglesia. 오늘 이 시간도 주 성령님께만 의지합니다. Este tiempo confiamos solo en ti, Señor. 도와주옵시고 Ayúdenos, 인도해 주시고 guíenos 은혜로 채워주옵소서. y llénenos con gracia. 예수님의 이름으로 기도드리옵나이다. Oramos en el nombre de Jesucristo. 아멘. Amén. 성경 찾겠습니다. Vamos a buscar la Biblia. Gálatas capítulo 1 versículo 10. 읽어주세요. Dice, pues, ¿buscó ahora el favor de los hombres o el de Dios? ¿O trató de agradar a los hombres? Pues si todavía agradara a los hombres, no sería siervo de Cristo. 우리는 구원받고 주 안에서 새로운 삶을 살고 있습니다. Nosotros, después de que fuimos salvos, estamos viviendo en medio de la fe. 주님 안에서 사는 삶을 배워가고 있습니다. Cada vez estamos aprendiendo una vida dentro del Señor. 그것을 올바르고 배워야 또
주님의 일꾼으로 살아갈 수 있습니다. Tenemos que aprender esa vida para que podamos vivir correctamente en medio del Señor. 이 세상 사람들은 둘 중에 하나를 살아갑니다. Las personas del mundo aman uno de los dos. 정말 구원을 받고 영원한 천국을 향해서 걸어가는 그리스도인이 있습니다. Hay los cristianos que fueron salvos verdaderamente y viven mirando hacia el cielo. 또한 부류는 하나님을 모른 채, 구원을 모르는 채 영원한 지옥으로 향해 가고 있습니다. Y el otro son personas que no tienen la salvación y cada vez se dirigen hacia el infierno. 우리는 복음이 나에게 왔고 그 기회를 붙잡은 사람들이에요. Hacia nosotros nos llegó el evangelio y nosotros fuimos quienes agarramos el evangelio. 구원을 받은 자들입니다. Somos quienes fuimos salvos. 하나님의 그 거룩한 그 뜻을 이루는 자들이에요. Somos quienes cumplimos la santa voluntad del Señor. 삶의 방향과 목적이 이제 확실한 사람들입니다. Somos quienes tenemos el camino y el propósito dirigido hacia el Señor. 그러나 우리 주변 가족뿐만 아니라 주변 많은 영혼들이 영생을 모르는 채 진리를 모르는 채 영원한 지옥으로 향하고 있어요. Pero las almas de nuestro alrededor y nuestras familias cada vez se están dirigiendo hacia el eterno infierno sin conocer esta verdad. 죄의 종으로 살아가고 있습니다. Están viviendo como los esclavos del pecado. 우리는 그리스도 예수님으로 말미암아 죄로부터 자유함을 얻은 사람들이에요. Somos quienes fuimos liberados por la sangre de Jesucristo. 이제는 죄의 종으로 살지 않습니다. Ahora ya no vivimos como los siervos del pecado. 이제 그리스도와 함께 영혼의 자유함을 누리고 살아갑니다. Ahora vivimos con el Señor teniendo una libertad eterna. 그러나 구원을 받아도 우리는 두 종류의 삶을 성경에서 표현하고 있습니다. Aunque seamos salvos, en la Biblia dice que hay dos tipos de salvos. 자, 그리스도의 종으로 살아갈 것이냐, 아니면 육체의 종으로 세상 속에 살아갈 것이냐. Es uno de los dos. 선택해야 합니다. Tenemos que elegir uno de los dos. Vivir para el Señor o permanecer en el mundo, vivir para el mundo. 하나님 없이 내가 구원받기 전에 그대로 살아간다면 다시 죄의 종으로서 삶의 방향과 목적을 잃어버린 채 살아가는 겁니다. Si siguen viviendo como antes, sin tener ningún cambio, entonces quedarían perdidos, vivirían perdidamente en el mundo, sin tener propósitos, como si fueran siervos del pecado. 이제 구원을 받았으니 이제 삶을 방향을 바꿔야 되지 않냐 이거예요. Pero ahora como fueron salvos, tendríamos que cambiar nuestros caminos y nuestros destinos. 그래서 갈라디아서 1장 10절에 이렇게 말씀하는 겁니다. Digo nuestros propósitos. Por eso en Gálatas capítulo 1 dice así. 자, 이제 사람을 위해서 살 거냐? Pues ahora vivirán para el hombre 하나님을 위해서 살 거냐? o vivirán para el Señor. 여러분 어떠세요? ¿Cómo les parece? 사람에게 기쁨을 구하고 사람을 좋게 할 것이냐? ¿Darán felicidad a los hombres o agradarían a los hombres? 구원받기 전에 그렇게 살았다 이거예요. Antes de ser salvos vivíamos así. 구원받기 전에는 내 중심적으로 살았고, Antes de ser salvos vivíamos para nosotros mismos. 나를 위해서 살고 또 가정을 위해 살고, 그리고 내 주변 친척들, 주변 사람들 위해서 살아왔어요. Vivía por mí mismo, vivía por la familia y vivía por las personas que estén a mi alrededor. 그것을 가리켜 사람의 종이다라고 얘기합니다. Hacia ellos se les dicen siervos del hombre. 사람에게 기쁨을 주고 Porque agradan a los hombres 하나님께는 기쁨을 드리지 못하는 거예요. y hacia Dios no dan ninguna felicidad. 만약에 계속 그것을 위해서 산다면 진짜 구원받았느냐 이거예요. 그렇죠? Si siguen viviendo de la misma forma, entonces esa persona de verdad sería salvo. 그리스도의 종이 아니다 이거예요. Eso no es un siervo de Dios. 이제 주님이 우리에게 자유를 주셨어요. Dios nos dio una libertad. 죄를 다 해결해 주셨어요. Nos resolvió todo el problema del pecado. 이제는 그리스도의 종으로 살아야 되지 않냐 이거예요. Ahora tendríamos que vivir como siervos de Cristo. 이제 나를 위한 중심의 삶이 아니라 하나님 중심으로 살아야 된다 이거예요. Ahora no tenemos que vivir una vida por mí mismo, sino tenemos que vivir una vida para el Señor. 이제 주님을 기쁘게 해드리고 Tenemos que agradar al Señor.
주님이 좋아하는 거 나도 좋아하고, Y lo que le agrada al Señor tendría que agradar a mí. 주님이 싫어하는 건 나도 싫어하고. Y lo que Dios odie también tendría que odiar. 예? 이제 가정 중심이 아니라 복음 중심인 거예요. Ahora ya no vivimos para la familia, sino vivimos para el Evangelio. 예? 사람 중심이 아니라 교회 중심인 거예요. No vivimos para las personas, sino vivimos para la iglesia. 그래서 올해 2024년도 교회 슬로건을 이렇게 정했어요. Por eso, en el año 24 preparamos un eslogan de la iglesia. 셈, 햄, 세나? 그 첫 번째가 뭐예요? ¿Cuál es el primero? 하나님 중심으로 살자. Que vivamos para el Señor. 교회 중심으로 살자. Vivamos para la iglesia. 그게 올해 2024년도에 우리의 슬로건, 교회 슬로건입니다. Eso es el eslogan de la iglesia del año 24. 그래서 지금 계속 그리스도의 종에 대한 삶을 배우고 있습니다. Así que cada vez estamos aprendiendo cómo tenemos que vivir como siervos de Cristo. 하나님 중심으로 사는 것을 배우고 있습니다. Cada vez estamos viviendo cómo vivimos para el Señor. 이제 사람 중심이 아니죠? Ya no vivimos para el hombre. 하나님 중심으로 살아가는 게 무엇이냐 이거예요. Pero ¿qué es vivir para el Señor? 우리는 선택 속에 살아갑니다. Vivimos en medio de las decisiones. 구원도 선택이었어요. La salvación fue una decisión. 신앙생활도 마찬가지입니다. La vida cristiana es lo mismo. 어떤 것을 선택하느냐에 따라서 그것을 결과물이 오는 거예요. Dependiendo de cada cosa que decidan, vienen resultados. 하나님 모든 사람에게 구원받을 기회를 주시고 동일한 복음 깨달을 수 있는 기회를 주고 계십니다. Dios da la misma oportunidad hacia todas las personas para que fueran salvos. 하나님 앞에 가면 확실히 아는 것은 그것을 인간 스스로 각 사람이 그것을 선택했다라는 거예요. Y una de las cosas que sí podemos conocer cuando vayamos enfrente a Dios es que es el resultado que obtuvieron de las personas que decidieron que fueron salvos y que no fueron salvos. 하나님이 동일하게 주시잖아요. Porque Dios dio la misma oportunidad. 햇빛과 비와 만물을 동일하게 다 주셨습니다. Dios dio luz, lluvia y todo hacia todas las personas. 어제도 그 더운 바람을 일으켜서 싹 가져갔는데 모든 사람이 다 시원한 걸 느꼈잖아요. Como hoy, que Dios llevó todo el calor y ahora hoy está fresco. 예. 그와 같이 동일하게 은혜를 주시는 거예요. 그러나 인간이 어떤 편에 선택했느냐. De la misma forma nos da la misma oportunidad, pero lo importante es qué es lo que elegimos, qué es lo que decidimos. 그거에 대한 결과를 자기가 받는 거예요. Cada uno recibe el resultado de sus decisiones. 구원도 받을 수 있는 기회를 하나님 많이 주셨어요. Dios dio muchas oportunidades para ser salvos. 그 거부하면 어떻게 해야 되겠냐 이거예요. Pero si niegan a ser salvos, ¿qué pasa? 신앙생활도 마찬가지입니다. De lo mismo pasa con la vida cristiana. 하나님을 섬기고 하나님 중심으로 살아갈 수 있는 기회를 많이 주셨어요. Porque Dios dio una oportunidad, muchas oportunidades para que sirvamos a Dios y para que vivamos para el Señor. 근데 그걸 내가 거부한 거예요. Pero negamos a esas oportunidades. 구원받지 않는 사람이 복음을 거부하면 그건 영원한 형벌이고 지옥입니다. Si una persona niega el evangelio y si niega a ser salvo, entonces su resultado es entrar al eterno infierno. 네. 신앙도 마찬가지예요. Lo mismo pasa con la vida cristiana. 그리스도의 종으로 살아간다는 것은 이제 하나님을 기쁘게 하자 이거예요. Vivir como el siervo de Cristo es vivir agradando al Señor. 하나님을 뜻을 이루는 것이 그리스도인의 삶입니다. Cumplir la voluntad de Dios es la vida de un cristiano. 그게 바로 그리스도의 종인 거예요. Eso es el siervo de Cristo. 그 의지와 자유를 우리 각자에게 주신 거예요. Nos dio esa libertad y esas decisiones hacia cada uno. 그래서 여호수아는 나와 내 집은 여호와 하나님만 섬기겠다. 그렇게 말씀했어요. Por eso, en la Biblia dice, yo y mi casa solamente serviremos a ti, Señor.
올해 우리도 그 마음 정해야 되지 않겠어요? Nosotros no tendríamos que proponer ese corazón en este año. Yo, repetimos. Vamos a repetir. Yo, Tú primero, tú. Yo. yo Y familia. y mi familia, 올해는 하나님 중심으로 살자. en este año vamos a servir a Dios. 그리고 하나님이 기뻐하는 일을 행하는 거예요. Y tenemos que hacer una vida agradando a Dios. 핑계 댈 수 없어요. No podemos dar excusas 아이 더워서 못 왔어. diciendo, no pude venir por el calor. 근데 그때 와요. Pero si el Señor llega en ese momento, 그러면 하나님이 더 기뻐하지 않겠어요? digo, aunque haga calor, si viene a la iglesia, entonces ¿no le agradaría más al Señor? 아들에게 청소를 시켰는데 지금 청소할 환경이 아니에요. Le pidió a su hijo, le pidió a un hijo que limpiara. 근데 아들이 깨끗하게 청소를 해놨어. Y el hijo no estaba en situaciones para limpiar, pero aún así 부모님 와서 limpió toda la casa. 얼마나 기뻐하겠어요. Entonces, ¿cuánta felicidad tendrían los padres? 자녀가 부모를 위해서 뭔가를 준비하고 Porque si el hijo prepara algo para su padre, 부모가 왔는데 너무 기쁜 거예요. entonces el padre estaría muy feliz. 우린 핑계 댈 수 없어요. 신앙생활은. La vida cristiana, nadie puede dar excusas. 아이 너무 추워서. Si alguien dice, tuve mucho calor, 아이 비가 너무 와가지고. había demasiada lluvia. 근데 그 마음이 하나님께 고정돼 있어요. Pero si el corazón está dirigido hacia el Señor, hacia Dios, 그런 자연 환경에 불구하고도 교회 중심으로 살고 있어요. y pase lo que pase, vive para la iglesia, 그럼 하나님이 박수 쳐주지 않겠어요? entonces Dios no aplaudiría para esa persona, 시원호. ¿sí o no? 나 어제 38도가 어제 38도였잖아요. Ayer subió hasta 38 grados. 그래서 어제 청년인데 형제 자매들이 어떻게 올까 그런 생각을 했어요. Estaba muy preocupado, diciendo, hace mucho calor, ¿cómo vendrían los jóvenes hasta la iglesia? 근데 어디서 와요? 어디서? Pero aún así venía a la iglesia. 그리고 모임을 하는데 많이 앉아 있어요. 그래서 Y haciendo la comunión de jóvenes, estaban muchos hermanos. 저는 어제 마음이 참 기뻤어요. Por eso ayer estaba muy contento. 하나님이 이거를 보고 기뻐하시겠구나. Y estaba pensando, Dios se alegraría viendo a los hermanos. 더워도 Aunque haga calor, o aunque haga frío, 태풍이 불어도 o aunque haga tormenta, 어떤 일이 있어도 pase lo que pase, 하나님 중심으로 según vivimos para el Señor, 교회 중심으로 vivimos para la iglesia. 하나님이 얼마나 기뻐하셨을까. ¿Cuánto se alegraría el Señor? 너무 좋았죠. Estaría muy contento. 구원을 받자마자 신앙생활을 탁 하려고 마음을 먹어요. Desde que fue salvo, propone su corazón para vivir para el Señor. 그럼 그 얼마나 하나님 기뻐하시겠어요. Entonces, ¿qué tan feliz estaría Dios? 지난번에 청년들이 말씀을 듣고 복음을 듣고 너무 좋아해요. Hace unos días, unos jóvenes escucharon la palabra del Evangelio y estuvieron muy contentos. 오늘 차를 몰고 왔어. Hoy vino manejando su auto. 하나님 얼마나 기뻐하실까. Entonces, ¿qué tan feliz estaría Dios? 그럼 박수 쳐줘야 돼, 안 쳐줘야 돼? Entonces, ¿tendríamos que aplaudirle a ellos? ¿Tendríamos que aplaudirle o no? 플라우스 오너. 플라우스 그러면. 구원받자마자 신앙생활 하려고 탁 마음 먹어요. 얼마나 하나님이 좋아하실 거예요. Porque desde que fue salvo ya propuso su corazón para vivir para el Señor. 환경이 열악한데 하나님을 위해서 마음을 써요. Aunque tengan situaciones difíciles, usan su corazón para Dios. 그러한 마음들이 하나님이 이제 그를 통해서 일을 하시는 거예요. Por medio de esos corazones, Dios trabaja. 하나님의 역사를 이루고 사단의 역사를 막을 수 있는 게 바로 그리스도인들이 그리스도의 종으로 살아가는 삶입니다. Quienes pueden trabajar para el Señor y quienes pueden evitar la obra de Satanás son los siervos de Cristo.
우리가 하나님 중심으로 살고 하나님을 기쁘게 하고 그러면 하나님의 역사를 이루어가는 거예요. Porque si vivimos para Dios y si vivimos cumpliendo la voluntad de Dios, entonces de esa forma podemos trabajar con Dios. 그러나 내 육신에 타협해가지고 하나님 중심이 아닌 세상의 육체적인 그리고 사람 중심으로 살면 오히려 마귀의 역사가 더 활발하게 일어납니다. Pero si nos conciliamos con nuestro cuerpo y si cada vez vivimos hacia el mundo, entonces Satanás trabajaría aún más. 그리스도인 한 사람이 너무 중요해요. Es muy importante la presencia de un cristiano. 왜? ¿Por qué? 그리스도인 한 사람이 하나님 중심으로 살면 Porque si un cristiano vive para el Señor, 자기 주변에 많은 영혼들이 살아나요. muchas almas que están hacia su alrededor reciben la salvación. 그리스도인이 사람 중심으로 살고 육체대로 살면 주변에 많은 영혼들이 하나님 앞에 이뤄줄 수 있어요. Pero si los cristianos viven para el mundo y viven por sí mismos, muchas almas podrían perderse por esa persona. 지금도 역사가 끝날 수 있어요. Hasta en este momento podría terminar la historia. 적그리스도가 이제 이 땅에 출현하려고 합니다. Ahora el verdadero falso Cristo se está preparando para aparecer en este mundo. 근데 마지막 때를 우리가 그리스도인들이 붙잡고 있는 거예요. Pero nosotros estamos deteniendo a este último tiempo. 그리스도인들이 지금 불법의 비밀이 사단이 활동하고 있지만 지금 그리스도인이 이걸 막고 있는 거예요. Los cristianos, aunque Satanás está trabajando hasta en este momento, los cristianos lo estamos deteniendo. 언제든지 마지막 전쟁을 향해 나아갈 수 있어요. En cualquier momento podría entrar a la última guerra. 러시아의 푸틴은 항상 핵 쏜다잉? 항상 핵 쏜다고 막 겁을 주고 있어요. Porque el presidente de Rusia cada vez está amenazando con las bombas nucleares. 야, 요 뭐야, 세르 bomba? 뭐야, 세르? 근데 누가 막고 있어요, 그거를? Pero ¿quién lo está deteniendo? ¿Quién? Los cristianos. 러시아가 이렇게 전쟁을 위협을 하다가요, 예수님이 갑자기 오는 거예요. Rusia cada vez está amenazando y cada vez hay más conflictos de la guerra y de un día, de un momento va a venir el Señor. 그리스도인들을 다 데려가요. Y lleva a todos los cristianos salvos. 그럼 진짜 이제 전쟁 핵폭탄을 누르는 거예요. Y después va a haber una verdadera guerra mundial. 그러면 세상은 Así el mundo, 다 죽는 거예요, 다 죽는 거예요. todos van a morir. 다 죽는 거예요. Todos mueren. 그 전쟁 일어날 일들이 지금 많이 벌어지고 있어요. Ahora están mostrando muchos señales de la guerra y muchos ejemplos de la guerra. 지금 미국이 지금 이라크, 이란 그 주요 시설물을 다 지금 비행기로 지금 제거하고 있어요. Porque Estados Unidos ahora está destruyendo todos los lugares importantes que están en Irak y Irán. 이란도 이거 나 가만히 있지 않을 거야 그러면. Y Irán también ahora no se quedarían quietos. 언제든지 마지막 전쟁을 향해 이루어질 수 있는 거예요. En cualquier momento podría comenzar la guerra. 누가 그걸 막고 있냐? Pero ¿quién lo está deteniendo? ¿Quién? ¿Milei? No, Milei no tiene poder. Solo Argentina tiene poder. Mundial no tiene poder Milei. ¿Por qué? Muy débil Argentina, poderoso. No tiene. ¿Quién detenerlo? ¿Quién? 미국 대통령이? ¿El presidente de Estados Unidos? ¿Biden? ¿Biden? No. ¿Quién detenerlo? Los cristianos. Vamos a buscar Segunda de Tesalonicenses, capítulo 2, versículo 5 al 8. 읽어주세요. dice: ¿No os acordáis que cuando yo estaba todavía con vosotros os decía esto?
y ahora vosotros sabéis lo que lo detiene, a fin de que a su debido tiempo se manifieste, porque ya está en acción el ministerio de la iniquidad, solo que hay quien al presente lo detiene, hasta que él a su vez sea quitado de en medio. Y entonces se manifestará aquel inicuo, a quien el Señor matará con el espíritu de su boca y destruirá con el resplandor de su venida. 여기 불법의 비밀을 활동했는데 지금 막는 자가 있다라고 돼 있어요. Ahora está en acción el ministerio de la iniquidad, pero hay quien lo detiene. 왜 막고 있을까요? ¿Por qué lo estará deteniendo? 아직 구원받을 사람이 많아요. Todavía hay muchos que tienen la salvación. 그러니 우리가 기도하는 게 있고 우리가 전도하는 게 있기 때문에 하나님이 좀 기다려 주시는 거예요. Hay muchos cristianos que están orando y que están predicando. Por eso Dios lo está esperando. 여러분 노아 홍수 때 홍수를 누가 막고 있을까요? En los tiempos de Noé, ¿quién lo estará deteniendo? ¿Quién? familia de 노예. 그들은 방주를 지어야 되고 그들의 가족이 구원을 받아야 되기 때문에 하나님이 노아와 가족들을 위해서 홍수를 막고 있는 거예요. Como Noé y su familia tenía que ser salvo, y como Noé y su familia tenía que entrar al arca, Dios detenía la lluvia. 지금도 마찬가지입니다. Ahora también. 그리스도인들이 마지막 전쟁을 막고 있어요. Ahora los cristianos están deteniendo la última guerra. 왜? ¿Por qué? 구원 받을 사람이 아직도 있으니까. Porque todavía hay personas que tienen que ser salvos. 마지막 구원 받은 사람이 딱 끝나면 이제 하나님이 역사를 딱 끝내는 거예요. Una vez que terminen de salvarse todos, Dios viene a esa 그러니까 우리가 tierra. 할 일이 있는 거예요, 할 일이. Hay trabajos que tenemos que hacer. 그리스도인들이 Los cristianos, 육체대로 según su carne, 자신을 위해서, o para sí mismo, 자기 가족을 위해서, o para su familia, 사람들을 위해서 o para las personas, 살아간다면 si viven, 그들은 다 죽어가는 거예요. todos ellos morirían. 그러나 Pero 내가 하나님을 위해서, si vivo para el Señor, 교회를 위해서, o si vivo para la iglesia, 복음을 위해서 살아가면 o para el evangelio, 주변 사람들이 다 그 재난의 환난의 속에서 보호를 받습니다. todas las personas de mi alrededor se salvarían de la eterna destrucción. 요나의 모습을 보면 우리가 교훈을 얻을 수 있어요. Si vemos a Jonás, podemos tener una lección. 요나는 Jonás 자기 중심으로 사니까 vivía para sí mismo. 하나님이 니니에로 가라는데 다시스로 가는 거예요. Por eso Dios dijo que se vaya a Nínive, pero se iba hacia Tarsis. 그러니 요나가 배에서 깊이 잠을 청하고 있어요. Se fue hacia el lado contrario y se durmió profundamente en un barco. 잠을 잔다는 거는 신앙의 잠을 자는 거예요. Su fe se había quedado dormido. Tiene que predicar. Ay, no. ¿Cómo quiere dormir? No quiero. ¿Por qué no quiero? 니니에 사람은 그 당시 이스라엘 사람들을 힘들게 하고 그들의 악함을 요나는 봤던 거예요. Porque las personas de Nínive estaban en contra de Israel y Jonás había visto la maldad que tenía en Nínive. 싫은 거예요, 니니에 사람들이. Entonces Jonás no le gustaba a las personas de Nínive. 싫은 사람 전도하라 그러면 여러분 하겠어요? Si les dijeran que prediquen a las personas que estén odiando, entonces ¿podrían predicar? 우리도 싫죠. Nosotros también no queremos. 근데 가족은 싫든 좋든 해야 된다는 말이에요. Pero a nuestras familias, aunque deseemos o no, tendríamos que predicar. 그러면 그리스도인들이 Los cristianos 그리스도의 종으로 살아가야 돼요. tenemos que vivir en siervos de Cristo. 육신대로 살지 말고 por carnal. No según nuestras carnes. 자기 소욕대로 살지 말고 no según sus deseos. 쉬고 싶으면 쉬고 Si quieren descansar, se descansan.
가고 싶으면 가고 Si quieren ir, se van. 목적 없이 살지 말고 Y no vivan sin propósitos, 주님과 함께 살아라 이거예요. sino vivamos con Dios. 교회 중심으로 살아라 이거예요. Vivamos en medio de la iglesia. 네. 하나님이 그러면 재앙도 막아주시는 거예요. Entonces Dios cubre a todas las detiene a todos los a todo el juicio. 네. 발람이 이스라엘을 계속 저주하려고 합니다. Balaam cada vez estaba maldeciendo a Israel. 왜? ¿Por qué? 아람의 발락이 와가지고 돈을 주면서 이스라엘 한 번만 저주해달라고 계속 요청한 거예요. Porque Balac vino con el dinero y diendo mucho dinero hacia Balaam dijo que maldiga una vez a Israel. 발람은 하나님의 뜻을 그리고 계획과 목적을 아는 사람입니다. Balaam era quien creía en Dios y era quien conocía la voluntad y el propósito de Dios. 근데 자꾸 발람이 돈 가지고 와가지고 하나님 저주해달라는 이스라엘을 저주해달라는 거예요. Pero cada vez Balac venía con más dinero diciendo que maldiga una sola vez a Israel. 그걸 한 번도 아니라 계속 와가지고 저주해달라 그러니까 하나님께 한번 물어보고 내가 답해야 되겠다. Una vez, no solamente vino una vez, sino venía varias veces diciendo que maldiga a Israel. Por eso Balaam dijo que iba a preguntar a Dios. ¿Y qué dijo Dios? No maldice. 또 물어보는 거야. Pero otra vez venía preguntando a Dios. 그럼 내가 한 번 더 하나님께 물어볼게. Entonces, cuando vino nuevamente Balac con dinero, Balaam fue a preguntar nuevamente a Dios. 하나님 또 말합니다. Dios dijo otra vez. ¿Qué dice? ¿Qué dijo Dios? No maldice. 그러면 하지 말아야 되잖아요. Entonces, tendría que detenerse. 그럼 이제 세 번째 또 물어보는 거예요. Pero otra vez vino por tercera vez. 언제까지 그러면 하나님 얘기해야 될까요? Pero ¿hasta cuándo tendría que decir Dios? 만약에 하나님이 뭐 계속 노하면 아마 한 10번 와가지고 물어볼 거예요. Si Dios le hubiera dicho no, entonces habría venido más de 10 veces. 하나님이 하지 말아야 되는데. Una vez que Dios diga no, hay que detenerse. 근데 이 돈 받고 싶은 거예요. 돈. Pero Balaam quería recibir dinero. dinero. Quería recibir el dinero. 어떻게 할까요? ¿Qué debe hacer? 이 악을 누가 막을까? ¿Quién podría detener esa maldad? 하나님 막으시는 거예요. Dios detuvo su maldad. Vamos a buscar número 22. Capítulo 22. Versículo 22. 읽어주세요. Dice, y la ira de Dios se encendió porque él iba, y el ángel de Jehová se puso en el camino por adversario suyo. Iba pues él montado sobre su asna, y con él 2 criados suyos. 여기 하나님의 사자가 그를 막았다라고 되어 있어요. Ahora dice que el ángel de Jehová se puso en el camino por adversario suyo. 그래도 계속 하나님 하지 말라는 거 하는 게 어떻게 해요? Porque Dios dijo no, pero le seguía preguntando a Dios. Entonces, ¿qué hizo Dios? 나귀가 입을 열었어요. Una asna abrió su boca. 여러분 나귀에게 책망받은 사람 있죠? Hay una persona que fue criticado por un asna. ¿Quién es? 이 발람. Fue Balaam. 하도 말 안 들으니까 나귀가 책망했어. Como no le hacía caso a Dios, fue criticado por un asno. 나귀가 뭐라 그랬어요? ¿Qué le dijo el 왜 asno? 때려? Le decía, ¿por qué me golpeas? 나귀가 막 말을 해가지고. Entonces el asna comenzó a hablar. 나귀가
발람을 책망한 거예요. Y el asna criticó a Balaam. 하지 말라는 거 자꾸 하니까 어떻게 해요? Porque cada vez le preguntaba la misma pregunta, aunque Dios le había dicho que no lo haga. 만약에 나귀가요, 말하지 않았으면 발람은 죽었어요. 왜냐 그 앞에 하나님의 사자가 칼을 들고 있거든. Pero si el asna no le hubiera hablado, Balaam habría muerto, porque el ángel de Jehová estaba esperando en el camino. 하나님이 하지 말라는 거 우리는 하면 안 돼요. Cuando a lo que Dios dice no, no tenemos que hacer. 돈을 위해서 사는 사람들이 아니에요. No somos personas quienes vivimos para el dinero. 이 세상 삶을 위해서 쫓아가는 게 아니에요. No vivimos para este mundo, 우리는 하늘을 위해서 사는 사람들이에요. sino somos quienes vivimos para el cielo. 예, 하나님이 좋아하고 A Dios le agrada. 복음을 위해서 살고 Vivimos a lo que Dios le agrade y vivimos para el evangelio. 교회 생활을 아주 붙잡고 사는 사람이 결국은 주변 영혼들이 구원받고 하나님의 열매를 맺는 사람들입니다. Y vivimos para la iglesia. Y quienes vivan de esa forma son personas que pueden tener frutos y son personas quienes pueden salvar a todo su alrededor. 하나님이 거하라고 하는 그곳에 거해야 되는 거예요. Tenemos que permanecer en el lugar donde Dios diga que permanezca. 아브라함을 불렀습니다. Dios llamó a Abraham. 너는 가나안 땅에 거해야 된다. Y Dios dijo, tú tienes que permanecer en la tierra de Canaán. 기근이 왔어요. Vino hambre en esa tierra. 그 기근을 피해서 먹거리가 있는 애굽으로 내려갔습니다. Y en busca de la comida bajó hasta Egipto. 애굽으로 내려가 가지고 이스마엘 하갈이란 여종을 데려온 거예요. Fue hasta Egipto y trajo a Agar. 그래서 많은 고통을 받았습니다. Recibieron muchos castigos. 지금까지 이스라엘과 아랍이 전쟁을 해요. Porque hasta ahora Israel y Arab están en guerra, están en contra. 왜? ¿Por qué? 아브라함이 기근이 왔을 때 가나안 땅에 있어야 돼요. 근데 애굽에 내려간 그 잘못된 선택 때문에 지금까지 이런 어려움이 오는 거예요. Porque Abraham tenía que haber permanecido en la tierra de Canaán, aunque había hambre en esa tierra, pero fue hacia Egipto en busca de la comida. 어렵고 먹고 사는 게 힘들어도 딱 교회 안에 있어야 되는 거예요. Aunque tenga dificultades o aunque tenga muchos conflictos, aún así tiene que permanecer en la iglesia. 살기 위해서 이렇게 방향 이렇게 잡아가면 안 되는 거예요. No tienen que dirigir sus pasos en busca de la vida, en busca para vivir en este mundo. 아브라함이 그런 하나님의 징계를 맛봤는데 한 번 또 그런 일이 벌어지는 거예요. Entonces Abraham había recibido el castigo de Dios, pero después volvió a pasar lo mismo. 저기 가나안 남방으로 보면 그랄이라는 땅이 살기 좋은 곳이 있는 거예요. Porque por el sur de Israel había una tierra que se llamaba Gran. 그래갖고 이주를 했어요. Entonces se fueron hacia esa tierra. 그런데 아비멜렉이라는 사람 통해서 사라가 빼앗길 뻔했어요. Pero por un hombre llamado Abimelech estaban en peligro de perder a Sara. 만약에 하나님이 도와주지 않고, pero si Dios no le hubiera ayudado, 하나님 막지 않으면, si Dios no le hubiera detenido, 어떻게 될 뻔했어요? entonces ¿qué habría pasado? 아내 빼앗길 뻔했어. Podría haber perdido a su esposa. 그러니 아브라함은 어디서 살아야 돼요? Entonces Abraham ¿en dónde tiene que permanecer? ¿Dónde? Tierra de Canaán. No se va por ambiente bueno. No se va. 여러분 어려움도 또 좋은 게 있어도 가면 안 되는 거예요. Aunque haya dificultades o aunque haya cosas buenas, no tenemos que ir. Vamos a buscar Génesis capítulo 20, versículo 6. Dice, y le dijo Dios en sueños, yo también sé que con integridad de tu corazón has hecho esto, y yo también te detuve de pecar contra mí, y así no te permití
que la tocases. 하나님이요 사라를 빼앗기지 않게 막아준 거예요. Dios detuvo para que nadie quitase a Sara. 예. 만약에 하나님 막지 않았으면 가정을 지킬 수 없었어요. Si Dios no le hubiera detenido, entonces Abraham no podría haber permanecido su familia. 우리도 마찬가지죠. Nosotros también. 구원받고 교회에 딱 붙어 있어야 돼요. Después de ser salvos, tenemos que permanecer en la iglesia. 세상 먹고 살기 위해서 세상으로 나가면요 큰 재난이 올 수 있어요. Porque para comer y para vivir en este mundo, si nos dirigimos hacia el mundo, podríamos perder todo. 주님이 지켜준 거예요. Pero aún así, Dios nos detuvo, nos protegió. 하나님 안 지켜줬으면 어떻게 할 뻔했어요? Pero si Dios no le hubiera detuvido, si no le hubiera protegido, ¿qué pasaría? 큰일 날 뻔했죠. Estaba en peligro. 하나님 막아주는 게 있어요. Hay cosas que Dios detiene, 너 더 이상 하지 마. diciendo, no lo hagas, 너 더 이상 세상으로 가지 말고 no te vayas más hacia el mundo, 자꾸 이사하려고 하지 말고 no intentes a irte hacia otro lado. 구원받은 거기 안에 거해. Permanece en los lugares, en el lugar donde está el evangelio. 하나님 중심으로 살아. Vive para el Señor. 그래야 하나님 널 도와줘. Así Dios te puede ayudarte. 맞습니다. Es así. 다윗 시대 때도 다윗이 먹을 것이 없자 그 종들을 보내서 나발에게 먹을 것을 구했어요. En los tiempos de David no tenía comidas para comer. Por favor. Por eso pidió comida hacia Nabal, 좀 음식 좀 나눠줘. diciendo, no tengo comida, por favor, comparta un poco de comida. 나발이 뭐라 그랬어요? ¿Qué dijo Nabal? ¿Quién es David? Yo no conoce a David. ¿Por qué compartir comida? No. 여러분, 나발의 그 재산을 다윗이 보호해 줬어요. 다윗이 그 군대를 가지고. Pero Dios protegió a las riquezas, pero David era quien protegía a Nabal, a toda la riqueza de Nabal. 그게 잃어버리고 산 거예요. Pero Nabal vivía sin conocer esa verdad, vivía olvidando esa verdad. 근데 그 안에 아비가일은 Pero la esposa de Nabal, quien es Abigail, 지혜로운 여인이에요. era una mujer sabia. 항상 하나님 다 중심으로 생각하고. Siempre pensaba en el Señor. 그리고 항상 다윗을 주목하고 살았어요. Y siempre vivía mirando a David. 왜? ¿Por qué? 하나님이 다윗과 함께하는 걸 알거든요. Porque conocía que Dios estaba con David. 그 소식을 듣자마자 아비가일은 400명 되는 사람들의 음식을 준비해서 보낸 거예요. Y desde el momento que escuchó esa noticia, rápidamente preparó comida para 400 personas y mandó hacia David y a sus soldados. 자, 나발과 그 가족들, 그 수많은 사람들, 누가 그거를 막았을까요? 피를. Entonces, a Nabal, ¿quién habrá detenido toda la destrucción que iba a caer en la casa de Nabal? 아비가일. Abigail. 왜? ¿Por qué? 아비가일의 지혜 때문에 자기와 가족들이 전부 다 보호를 받은 거예요. Porque por la sabiduría de Abigail detuvo a todas las destrucciones. 하나님이 나발만 데려가셔서 죽여버렸어요. Entonces Dios solamente llevó a Nabal, solamente mató a Nabal. 그렇습니다. Es así. 아비가일의 지혜가 자기와 자기에 속한 것을 다 막은 거예요. Por la sabiduría de Abigail detuvo la destrucción de toda su casa y su familia. 주님이 구원받은 그리스도인들이 지혜를 쫓고 지혜 가운데 사는 사람들을 자기와 관계된 것을 다 하나님 막고 있는 거예요. A los que viven sabiamente y a los que viven en medio del Señor, Dios protege a todo lo que está relacionado hacia esa persona. 고운 것도 거짓되고 아름다운 것도 헛되나 여호와를 경외하는 여자, 그게 하나님 보시기에 아름다운 거예요. Todo es vanidad, pero aún así, quien vive mirando hacia el Señor, quienes viven
para el Señor, Dios mira preciosamente a esa persona, a esa. 하나님 중심으로 살고 Si viven para el Señor 교회 중심으로 사는 사람들이 y quienes vivan para la iglesia 자기와 자기에 속해 있는 것들을 다 막을 수 있어요. pueden detener todo el peligro que se acerca hacia su alrededor y hacia su familia. Vamos a buscar Salmo 35, versículo 3. Salmo 35, capítulo 35, versículo 3. Dice: saca la lanza, cierra contra mis perseguidores, di a mi alma, yo soy tu salvación. 하나님이 막아 주셔야 돼요. Dios tiene que detener. 우리가 하나님 기쁘게 해드리고 Si nosotros alegramos a Dios 교회 중심으로 y si vivimos para la iglesia, 복음 중심으로 살아야 나와 관계된 모든 사람이 보호를 받는 겁니다. y si vivimos para el evangelio, de esa forma podemos proteger y podemos guardar a todas nuestras personas y a toda la familia. 마귀도 지금 계속 역사하고 있는 거 아시죠? Porque conocen que Satanás está trabajando hasta este tiempo. 마귀도 구원 역사를 막고 있어요. Porque Satanás también está deteniendo todo el trabajo del evangelio. 마귀가 구원받지 못하도록 계속 방해하고 있는데 Porque Satanás cada vez está deteniendo para que no reciba la salvación. 우리가 하나님 중심이 아니라 나를 중심, 가족을 위해서 산다면 그 복음이 이제 들어가는 게 막히는 거예요. Pero si vivimos por nosotros mismos y si no vivimos para el Señor, ese evangelio, todo ese trabajo del evangelio podría detenerse. 바울 사도도 전도를 로마에 가기를 원했지만 사단이 그걸 막고 있어요. Apóstol Pablo también quería irse a Roma, pero Satanás lo estaba deteniendo. 또 심지어는 바울이 전도하려고 하는 곳에 사단이 또 막고 있어요. Y en cada lugar donde deseaba ir Pablo, Satanás lo detenía. 왜 막을까요? ¿Por qué lo estaba deteniendo? 예루살렘으로 올라가는데 수많은 사람들이 바울을 죽이려고 기다리고 있습니다. Cuando quiso ir a Jerusalén, muchas personas estaban esperando para matar a Pablo. 왜 바울을 로마에 가지 못하도록 사단이 역사하고 바울을 죽여야 하나님의 역사가 일어나지 않는 거예요. ¿Por qué? Porque tenía que matar a Pablo y tenía que detener a Pablo para que no se expanda el evangelio. 그러나 바울은 고난이 와도 죽음이 와도 자기는 하나님의 뜻을 위해서 로마에까지 가는 거예요. Pero Pablo, aunque tenía dificultades y aunque tenía dificultades y sufrimientos, aún así seguía el camino del Señor. Vamos a buscar Primera de Tesalonicenses, capítulo 2, versículo 18. 읽어주세요. Dice: por lo cual quisimos ir a vosotros, yo, Pablo, ciertamente una y otra vez, pero Satanás nos estorbó. 데살로니 교회를 가서 형제들을 위로해주고 같이 교제하려고 하는데 바울을 가지 못하도록 막고 있고. Pablo quería ir a Tesalonicenses para consolar a los corazones de los hermanos tesalonicenses y para estar juntos con los hermanos, pero Satanás lo detenía. 예루살렘으로 로마로 가기로 했는데 그걸 막고 있고. Quería ir a Jerusalén, a Roma, pero cada vez lo detenía. 그러나 많은 그리스도인의 기도와 Pero por medio de las oraciones de muchos hermanos 하나님의 선한 뜻이 y la buena voluntad del Señor, 결국 그 어려운 가운데서도 바울을 로마에까지 보냅니다. mandó a Pablo, aunque había tantas dificultades. 우리 그리스도인도 거기에 대한 책임이 있는 거예요. 책임. Los cristianos también tenemos esa responsabilidad. 내가 육신대로 살고 Si vivo para el cuerpo,
편한 편의주의대로 살고 si vivo para las cosas que me dan tranquilidad, 코스tumbra대로 살면 y si vivo para mis costumbres, 하나님의 역사가 마귀가 방해하는데 더 세게 방해하는 거예요. cada vez Satanás nos detendría con más fuerza. 예, 사단이 더 역사하는 거예요. Satanás trabajaría aún más. 그러나 내가 주님을 위해서 살고 Pero si vivo para el Señor, 예, 내 육신대로 사는 게 아니라 그리스도의 중심으로 살면 y si vivo para Cristo, 하나님이 이제 사단의 역사를 방해를 깨고 그리스도의 복음이 확장되는 겁니다. entonces Dios detendría a todas las molestias que hace Satanás y a todo el trabajo que hace Satanás, y de esa forma se expandiría aún más el Evangelio. 예, 우리가 쉴 때 쉬고 싶을 때 쉬어버리고 Si descansamos en las horas que queremos descansar, 아프다고 쉬고 y si descansamos mientras que estemos enfermos, 휴가라고 또 길게 쉬고 y si en vacaciones descansamos a un largo tiempo, 그럼 주님은 언제 일해요? entonces ¿cuándo trabaja el Señor? 물론 쉬는 게 중요해요. Claramente también tenemos que descansar, 예. 그러나 육체는 잠깐 쉬면 돼요. pero el cuerpo ya es suficiente si aunque descansáramos por un rato. 왜? ¿Por qué? 필요하니까. Porque necesitamos. 근데 막 세상 지금까지 살아왔던 습관대로 그냥 막 하나님 중심적인 삶을 살지 않고 세상 사람들은 사는 거예요. Pero siguiendo las costumbres de su cuerpo, vive como las personas del mundo y no sigue al Señor. 내가 아파가지고 진짜 메리엔시아. Por estar enfermo hasta que me vaya hacia una emergencia. 메리엔시아 아니면 우리는 벌떡 일어나야 돼. Si no fuera por emergencia, rápidamente tendríamos que levantarnos 이겨나가야 돼. y tenemos que ir venciendo. 그리스도는 아플 시간도 없어. Los cristianos no tienen tiempos para enfermarse. 왜? ¿Por qué? 주님이 일해야 되니까. Porque hay que trabajar para el Señor. 야, 파스토리 아파가지고 맨날 집에만 있고 주일날 잘 못 나와. Si el pastor se queda en su casa porque está enfermo, 그럼 어떻게 되겠어요? entonces ¿qué pasaría? ¿Qué pasa? 그럼 주님 일은 누가 해? Entonces ¿quién trabaja para el Señor? Isaías, vamos a buscar. Versículo 6 y 7. Isaías capítulo 62, versículos 6 y 7 dice: Sobre tus muros, oh Jerusalén, he puesto guardas todo el día y toda la noche, no callarán jamás. Los que os acordáis de Jehová, no reposéis, ni le deis tregua hasta que resplandezca a Jerusalén y la ponga por alabanza en la tierra. 여기 말씀하고 있죠? Aquí dice: 너희는 쉬지 말며. No reposéis. 쉬지 말라는 건 뭐 하는 거예요? ¿Qué significa que no reposéis? 쉬어야죠, 당연히. Claramente tenemos que descansar. 근데 우리의 영혼은 계속 기도하는 걸 쉬지 말아야 돼요. Pero aún así no tenemos que detenernos nuestra oración. 그래서 사무엘은 내가 기도하지 않는 그런 죄를 범치 않게 하나님 마소서라고 돼 있어요. Por eso Samuel cada vez oraba hacia Dios diciendo: Dios, por favor, ayúdame para que no cometa el pecado de no orar hacia ti, Señor. 여러분 기도를 쉴 수 있어요? ¿Podríamos dejar de orar? 자, 휴가를 가지고 쉴 수 있어요, 육체가. Por vacaciones nuestro cuerpo podría descansar. 쉬어야 돼요, 또. O a veces sí tenemos que descansar. 근데 기도를 쉴 수 있어요? Pero aún así, ¿podríamos dejar de orar? 우리가 말씀 듣는 걸 쉴 수 있어요?
¿Podríamos dejar de escuchar la palabra? 그건 쉬면 안 되는 거예요. Eso no tenemos que descansar. 그거 쉴 때 내 영혼은 무너지는 거예요. Porque una vez que descansemos, mi alma se cae. 주님이 우리가 기도를 쉬고 우리가 말씀 듣는 걸 쉬면 주님이 멈춰버려요. Porque si dejamos de orar y si dejamos de escuchar la palabra, entonces Dios también detiene. 주님도 우리를 쓰셔야 돼요. Dios también nos tiene que usar. 우리가 그 자리에 있지 않고 우리가 주님이 쓰기에 합당하지 않는다면 주님이 일할 수가 없어요. Si no estamos permanecidos en ese lugar y si no estamos conforme hacia Dios, entonces Dios no nos puede usar. 근데 내가 기도하는 걸 쉬고 Pero si dejo de orar 말씀 듣는 걸 쉬었어요. y si dejo de escuchar la palabra, 그때 주님이 쉬는 거예요. entonces Dios también no puede trabajar. 예. 그러니까 육신이 쉬더라도 월화 Entonces, aunque descansemos un rato, aún así mínimamente que descansemos por lunes o martes. jueves, viernes, sábado. Domingo no. ¿Dónde está domingo? Yo playa. ¿Está bien o no? No puede. ¿Dónde está domingo? Mi familia. Señor, no puede avanzar. 우리가 쉬더라도요, 하나님 말씀이 있는 그 날은요, 잘 피해가지고 쉬는 거예요. Entonces, aunque descansemos, tenemos que descansar en otros días que no haya los trabajos del Señor. 왜? ¿Por qué? 그래야 주님이 쉬지 않고 일을 하는 거예요. Porque de esa forma Dios puede trabajar sin descansarse. 그 말씀 들을 때 들어야 되고, Cuando escuchamos la palabra, tenemos que escuchar. 그 자리에 있어야 되고, Tenemos que permanecer en ese lugar. 기도는 쉬면 안 돼요. No tenemos que dejar de orar. 그거 쉴 때 지금까지 주를 위해서 걸어왔던 것들이 다시 저 뒤로 가는 거예요. Porque todo lo que habíamos corrido hasta ahora, todo se cae. 여러분 마라톤 선수가 나 조금만 쉬고 갈게. 그럴 수 있어요? Un corredor, un maratonista, un corredor de maratón, ¿podría dejarse de correr? Un rato voy a caminar. ¿Puede? ¿Maratone? Un rato sentado, un rato, una vez nomás. Senta. ¿Puede? No. Maratones hasta gol. Hasta la meta. Tiene que corriendo. 우리가 쉬지 말아야 될 게 있어요. Hay cosas que no tenemos que descansar. 뭘 쉬지 말아야 될까요? ¿Qué es lo que no tenemos que descansar? 기도하는 거 쉬면 안 돼요. No tenemos que dejar de orar. 말씀 읽는 거, No 듣는 tenemos que dejar de leer o escuchar la 거 쉬면 palabra. 안 돼요. No tenemos que descansar en estas cosas. 교회에 딱 붙어서 교회 생활하는 거 쉬면 안 돼요. No tenemos que descansar en permanecer en la iglesia. 왜? ¿Por qué? 주님이 일하시거든요. Porque Dios trabaja. 주님이 일해야 나와 관계된 사람이 구원받을 수 있어요. Dios tiene que trabajar para que nuestra persona de alrededor y todas nuestras familias reciban la salvación. 그래서 나는 육체대로 사는 게 아닌 거예요. Entonces, yo no vivo para mi cuerpo. 잠시 Por un rato, 내가 육신의 재충전을 위해서 잠시 쉴 수 있어도 para obtener más fuerza, podría descansar un rato. 빨리 돌아와서 내 자리에 있어야 돼요. Pero rápidamente tenemos que regresar a nuestro lugar. 그리고 우리는 교회 생활을, 하나님 중심 생활을, 하나님 기쁘게 하는 생활을 해나가야 되는 거예요. Y tenemos que trabajar y tenemos que ir haciendo todas las cosas que agradan hacia el Señor. 그래야 하나님 기뻐하셔요. Porque así Dios se alegra. 이스라엘 선지자 엘리야와 엘리사는 이스라엘의 병과 마병이라고 했습니다.
Entonces a los dos profetas de Israel, quienes fueron Elías y Eliseo, se les llamaban carros y gente de a caballo. 왜? ¿Por qué? 그 선지자를 통해서 하나님이 다 보여줬거든요. Porque por medio de esas profetas Dios mostró todo. 그러니까 엘리사 시대 때 이방 나라가 쉽게 침공하지 못해요. En los tiempos de Elías o Eliseo, los países que estaban alrededor de Israel no podían atacar fácilmente a Israel. 어디로 올지 다 알아요. Porque Israel conocía de todos los caminos que iban a entrar los soldados de otros países. 거기 딱 지키고 있으면 못 쳐들어오는 거예요. Solamente protegiendo el camino, solamente estando en el camino, no podían entrar fácilmente. 그런데 이제 엘리사가 병들어 죽게 생긴 거예요. Pero Eliseo estaba enfermo y estaba a punto de morir. 이스라엘 왕 요아스가 그에게 찾아가서 눈물을 흘리면서 얘기합니다. Entonces el rey Joás buscó hacia Israel y vino llorando. 왜? ¿Por qué? 이제 하나님의 선지자가 이제 죽게 돼 있는 거예요. Ahora el profeta de Dios estaba por morirse. 주변에 아람이 계속 지금 공격하고 계속 쳐들어오려고 하고 있어요. Cada vez los países que estaban hacia alrededor de Israel estaban atacando a Israel y estaban intentando invadir a Israel. 어떻게 합니까? ¿Cómo hacemos? 그래서 엘리야가 죽을 병에 이제 죽음이 가까우자 요아스 왕이 엘리야에게 찾아온 거예요. Entonces, como Eliseo estaba cerca de la muerte, el rey Joás vino en busca de Eliseo 어쩌면 좋습니까? y dijo, ¿qué tenemos que hacer? 엘리사가 말합니다. Eliseo dijo, 활과 살들을 취하소서. diciendo, tomen los arcos. 그래갖고 쏘라는 거예요. Y dijo que tiren los arcos. 쏘았습니다. Entonces tiraron los arcos 이제 살을 들으라는 거예요. y tenían que alzar la carne. 그리고 그를 치라는 거예요. Y dijo que atacara. 그런데 요아스 왕이 한 땅에 한 3번 정도 치고 끝나버렸어요. Pero el rey Joás solamente golpeó la tierra tres veces. 엘리사가 노했어요. 화를 냈습니다. Eliseo se enojó. 아니 좀 여러 번을 쳐야 아람을 진멸할 텐데 왜 3번만 쳐? Porque tenía que golpear más veces. Pero ¿por qué solamente golpeaste tan pocas veces? 여러 번 쳤으면 아람을 다 진멸할 거 아니냐고. Porque si hubieras golpeado varias veces, podrían haber exterminado a Aram. Vamos a buscar Segunda de Reyes. Segunda de Reyes. Capítulo 13. Versículo 14 al 19. Segunda de Reyes, capítulo 13, versículo 14 a 19. Dice, estaba Eliseo enfermo de la enfermedad de que murió, y descendió a él Joás, rey de Israel, y llorando delante de él dijo, Padre mío, carro de Israel y su gente de a caballo. Y le dijo Eliseo, toma un arco y unas saetas. Tomó él entonces un arco y unas saetas. Luego dijo Eliseo al rey de Israel, pon tu mano sobre el arco. Y puso él su mano sobre el arco. Entonces puso Eliseo sus manos sobre las manos del rey y dijo,
abre la ventana que da al oriente. Y cuando él la abrió, dijo Eliseo, tira. Y tirando él, dijo Eliseo, saeta de salvación de Jehová y saeta de salvación contra Siria, porque herirás a los sirios en Afec hasta consumirlos. Y le volvió a decir, toma las saetas. Y luego que el rey de Israel las hubo tomado, le dijo, golpea la tierra. Y él la golpeó 3 veces y se detuvo. Entonces el varón de Dios, enojado contra él, le dijo, al dar 5 o 6 golpes hubieras derrotado a Siria hasta no quedar ninguno. Pero ahora solo 3 veces derrotarás a Siria. 몇 번 쳤어요? ¿Cuántas veces golpeó? ¿Cuántas veces? 3 nomás. 여러분 엘리야가 노했어요. Eliseo se enojó. Ay, ¿por qué 3 veces? ¿Ah? Más. 그럼 아람이 다 진멸할 거 아니냐? Entonces habrían dejado exterminado a Arab. 우리도 마찬가지입니다. Nosotros también. 전도할 때 Cuando predicamos, 한 사람 영혼 구원하려면 어떻게 해야 돼요? para predicar a una alma, ¿cómo tenemos que hacer? 진짜 도와주고 Tenemos que ayudarle 말씀 같이 들어주고 y tenemos que escuchar juntos la palabra. 그거를 해야 한 영혼이 구원받는 거예요. Tenemos que hacer de esa forma para que una alma reciba la salvación. 이거 쉬워요, 안 쉬워요? ¿Esto es fácil o difícil? 누가 해야 돼 이거를? ¿Quién tiene que hacer esto? ¿Quién? Escucha la palabra junto. ¿Quién? ¿Quién? yo. 근데 내가 말씀 듣기를 전도 집회 듣기를 싫어하면 어떻게 전도할 거예요? Pero si niego a escuchar el seminario, ¿cómo vamos a predicar? 한 번 했어, 한 번. Solamente hizo una vez. Solamente predicó una vez. 그 사람 구원 받을 수 있어요? ¿Esa persona podría ser salvo? 몇 번 해야 돼? Mínimamente, ¿cuántas veces? 2번 했어, 이제 2번. Ahora escuchó 2 veces. 그럼 구원 받아요? Entonces, ¿recibe la salvación? 몇 번 해야 돼? ¿Cuántas veces? 한 5번 해야지, 5번. Mínimamente 5 veces tendría que hacer. 그럼 조금 모자라. 그럼 어떻게 해야 돼? Si le falta un poco, ¿cómo tiene que hacer? 한 번 더 해. Otra vez tiene que escuchar. 그러면 이제 복음이 들어와요. Así el evangelio entra al corazón de una persona. 여러분 가족들 전도 몇 번 해줘야 돼요? ¿Cuántas veces tiene que predicar a su familia? ¿Cuántas veces? 5 veces? 근데 5 veces ya hicieron, 근데 no entró evangelio. ¿Cómo hacemos? ¿Chao? No, continuar. igual. 그걸 내가 해야 되는 거예요. Eso tengo que hacer. 예? 혼자 하기 힘드니까 같이. Como es difícil hacer solo, 예? juntos 말씀을 들어야 돼요. tenemos que escuchar la palabra. 예? 내 집에 초대해가지고. Hay que invitar a mi casa. 예? DVD 같이 듣고. Hay que escuchar juntos el seminario. 또 마음이 열리면 전화해요. Una vez que abra el corazón, hay que llamar. 아, 누구한테? ¿A quiénes? Pastor, venga, por favor. Un pastor, ¿qué dice? Próximamente, hace. ¿Este nomás? Pastor, venga, pero pastor, ¿qué hace? Voy. Nada, no enseña. 우리가 매달 Cada mes. 한 번씩 해야 되는 거예요. Mínimamente una vez tenemos que hacerlo. 자기 집에서 열어서 Tienen que abrir su casa. 집회 열고 Tienen que hacer el seminario. 같이 듣고 Hay que escuchar juntos. 그렇게 하고 나면 내 가족들이 언제 보니까 주님께로 돌아와요. Y una vez que vean eso, de un día para el otro, mi familia vuelve hacia el evangelio. 그거를 쉬면 안 돼요. No tenemos que descansar. 집회를 듣는 걸 쉬면 안 돼요. No tenemos que dejar de escuchar el seminario 주님 오실 때까지. hasta que venga el Señor. 그래야
주님이 일하셔요. porque así trabaja el Señor. 주님이 구원한 역사를 이루셔요. Dios trabaja. 예? 내가 그런 일을 하려면 피곤하고 힘들어요. Para hacer ese trabajo es muy cansador y hay muchas dificultades. 그걸 누가 할 거냔 말이에요. Pero ¿quién haría eso? Pastor? No. 쇼. 내가 들어야 돼요. Yo tengo que escuchar. 내가 함께 해야 돼요. Yo tengo que permanecer juntos. 그 연습해야 돼, 연습. Y cada vez tengo que practicar y practicar. 그러면 나도 모르게 하나님 중심으로 살게 돼요. Y de esa forma mi vida dirige al Señor. 30배, 60배, 100배 열매를 맺는 거예요. 30 veces, 60 veces, 100 veces. 그게 그리스도의 종으로 사는 거예요. Eso es vivir en siervo de Cristo. 자기를 위해서 살면 아무런 열매가 맺히지 않습니다. Si vive para sí mismo, no obtiene ningún fruto. 여러분, 나를 위해 살 겁니까? ¿Vivirán para sí mismo? 예? 편하게 쉬는 걸 위해서 살 거예요? ¿Vivirán para las cosas cómodas, 우리는 como descansar? 일해야 돼, 일. Tenemos que trabajar. para Señor. 이제 주님 오시면 일하고 싶어도 못해. Una vez que llegue el Señor, aunque deseemos trabajar, no podemos trabajar. 전도하고 싶어도 못해. Aunque deseemos predicar, no podemos predicar. 예? 한 달에 한 번은 꼭 자기 집에서 열어서 Una vez al mes, mínimamente, abran sus casas 집회하고 y prediquen el seminario. 교회 집회 있을 때 같이 하고 Y cuando haya seminario en la iglesia, permanezcan juntos. 레티로 때 부족한 거 다 끌고 와서 여기서 하고 Y en el retiro, traigan a todo lo que falten y escuchen juntos. 그러면 이제 구원받는 거예요. Así recibe la salvación. 내가 살아가는 이유가 거기에 있는 거예요. Y eso es el propósito de mi vida. 예? 그래서 주님 말씀하고 있는 거예요. Por eso Dios dice, 내가 사람을 좋게 하랴 하나님을 기쁘게 하랴. pues ahora el fervor de los hombres o el de Dios. 예? 사람을 기쁘게 한다면 그리스도의 종이 아니다 이거예요. Si tratan de agradar a los hombres, eso no es siervo de Cristo. 우리는 하나님을 기쁘게 하고 Nosotros tenemos que agradar a Dios. 교회 생활을 적극적으로 하고 Tenemos que vivir en medio de la iglesia. 예, 그리스도의 종으로 살아가는 거예요. Y tenemos que vivir como los siervos de Cristo. Eso. Tu próxima semana continuamos ya. Hoy hasta aquí. Oremos juntos. 주님 감사합니다. Dios, te damos gracias. 이제 나를 구원하시고 이제 주님을 위해서 살 수 있는 기회를 주심을 감사합니다. Me salvaste y me diste la oportunidad para vivir por ti, Señor. Te damos 이제 gracias. 나를 위해서 살지 않고 그리스도를 위해서 살 수 있는 저희들 되게 도와주옵소서. Ayúdenos para que ya no vivamos por nosotros mismos, sino por Dios. 주님, Señor, 아직 구원받지 못한 많은 영혼들이 있습니다. todavía hay muchas almas que no tienen la salvación. 내 사랑하나 내 자녀들, 내 부모, 형제 자매들 많은 영혼들이 지옥으로 향해 달려가고 있습니다. Muchas almas están dirigiendo cada vez más hacia el infierno. 주님, 이제 그리스도의 삶을 신앙생활을 올바로 해나갈 수 있는 저희들 되게 도와주옵소서. Señor, ayúdenos para que podamos vivir fuertemente para tu voluntad. 또 오늘 또 귀한 시간 주님께 감사합니다. Te agradecemos por permitirnos esta hora tan preciosa. 예수님의 이름으로 기도드립니다. Oramos en el nombre de Jesucristo. 아멘. Amén.